Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws na, tam sim no kuv yuav coj peb mus xauj ib qho uas xwm txheej nyob rau ntawm no na yom. Ntawm no ces kuj yog hais tias tau muaj ib tug niam pog laus laus nyob rau ntawm no tau raug nws tus tub tuaj muab ntiab tuaj nyob rau tom no na. Ces nws kuj tau tuaj nyob khaws khib nyiab li sawv daws pheej mus pom muaj cov ib txhia khaws khaws khib nyiab nyob, tiam sis tus niam pog ntawm no ces nws tus tub tsis yuav nws ces nws thiaj tau raug ntiab tuaj nyob rau tom no na. Ces kuv yuav mus tom no mus thaij rau peb sawv daws saib na. Mus thaij lub chaw xwb, xyov tes tus niam pog no puas tau los nyob rau tom no thiab, tej zaum nws tseem tawm mus khaws khib nyiab lawm. Nyob rau tom no na, tom tau ntoo sawv daws tom pom tod na, ces kuv yuav mus no, lawv tso kev dawb dawb no tso tod mus thaij rau sawv daws saib na. Kuv mus txog tod ces kuv yuav thaij lub chaw rau peb sawv daws saib, seb peb ho xav li cas na yom. Ces tam sim no peb mus na, peb yuav mus no lawm tom no kom mus txog rau tom lub chaw rau kuv li thaij na. Ces tam sim no tab tom txog ntawm lub chaw sawv daws pom ntawm no na, ces lub chaw no yog lub chaw tus niam pog tau tuaj mus nyob na. Ces kuv kuj tsis paub thiab tiam sis kuv kuj tau tuaj kav kiab kav khw nyob ze rau ntawm no, ces kuv kuj hnov cov neeg tuaj kav kiab kav khw ntawm no tham tham hais tias tus niam pog laus laus ntawd ces tus tub nyob rau pem ze rau pem lub khw pem ces rau qhov tias ntawm no ces muaj ib lub zos nyob ze ze rau ntawm lub kiab ntawm no yom. Ces tau raug tus tub muab ntiab tuaj nyob tsis muaj tsev nyob ces tuaj khaws khib nyiab li tej niag haus yeeb haus tshuaj, tiam sis ntawm no ces yog ib tug niam pog tuaj nyob rau ntawm no na. Kuv kuj tsis paub hais tias nws mus rau qhov twg lawm thiab, tam sim no kuv tsuas tuaj thaij nws lub chaw xwb na. Ces nws nyob rau tom no kuv yuav tsis mus ze tod na, kuv yuav thaij ib ntsis pem lees no rau peb sawv daws saib seb nws ho yuav zoo li cas. Ntawm no ces nws tau ziab ib daim pam nyob rau nram no na yom, nram qhov dawb dawb lawm nram no na, ziab ib daim pam nyob rau qhov no na. Nyob rau sab pem os, pem no ces nws kuj tau ziab ib daim pam nyob rau ntawm no thiab. Ces kuv yuav tso yees mus lawm tim nws qhov chaw nyob rau peb sawv daws saib. Ua ib zaug ntxiv kuv yuav tawm mus thiab no rau qhov tias kuv ntshai ntshai tsam kuv nyob ntawm no ntev ces nws ho hais tias kuv tuaj tub sab tuaj nyiag nws yam twg thiab, ua cas nws twb laus laus twb khwv tsis tau noj los kuv tseem yuav mus nyiag nws thiab, li ntawd ces yuav nyuab nyuab rau kuv thiab, kuv yuav mus lawv txoj kev no pem no yom. Ces kuv yuav thov yees dua nws qhov chaw uas nyob ib lwm thiab kuv yuav mus na, ib tsam nws ho los pom thiab tiag. Ces no ces kuv yuav txav kom ze zaus mus nram ntej no, ib nyuag ze xwb kuv tsis kav mus ti ti nrad thiab. Thaij rau peb sawv daws saib no yom. Ces no nyob rau nram no na ces yog qhov kuv hais rau nej no, nws tuaj muaj ib daim ntaub zoo li no kauv thiab ib lub vij tsam thiab ib daim lev thiab. Nyob rau nram no thiab na, kuv tsis nkag siab vim li cas thiaj muaj lub yeeb thooj nyob rau ntawd thiab na. Ces nws tuaj nyob li no na, nyob rau ntawm ib sab ntawm no ces kuj yog lub ntxa thiab tiam sis kuv tsis paub vim li cas nws tuaj nyob rau ntawm no na yom. Lub ntxa ces nej twb pom ib qho dawb dawb pem no na. Ces ok tam sim no kuv yuav tawm mus na, kuv yuav tsis nyob ntev ntawm no thiab, ib tsam nws ho los txog ntawm no ces nws ho pom kuv thiab na yom. Ces kuv yuav faj ob peb lo lus rau nej txhua leej txhua tus na yom. Tam sim no nej tab tom muaj niam lossis muaj pog tab tom laus laus ces nej thov nej hlub thiab nej tsis txhob zoo yam tus kwv tij no tso tej niam pog tej pog tej yawg tuaj nyob li no na. Nws no ces yuav txom nyem heev ces luag yuav tsis hais tus laus no ces luag yuav hais yus cov hluas hais tias yus tsis zoo no na yom. Ces ok kuv yuav tawm mus kom txog pem kev tso, kuv li mam yeej ua dog dig tuaj nram no rau sawv daws saib na yom. Ok ces li kuv twb hais rau nej sawv daws ho hlub nej niam nej txiv thiab es tsis txhob tso tuaj nyob li cov kwv tij no na. Kuv hais nej cov kwv tij no mas nej phem tshaj plaws, nej tsis hlub nej niam li. Yog li ntawd ces thov kom nej hlub nej niam thiab nej tsis txhob ua zoo li no na. Cov kwv tij na, cov kwv tij mas nej mas tsis hlub nej niam tiag tiag li los. Nram no ces yog khw na yom. Nram no ces yog ib lub khw. Nyob rau tsov tom no ces yog qhov kev ua rau kuv mus na yom. Tus niam pog ntawd tau mus nyob rau nram koog hav fab ntawm no na. Ces kuv tuaj kav khw nyob rau ntawm no ces kuv pom nws khaws khaws khib nyiab ces kuv hnov cov laus lawv tham hais tias tus pog ntawd ko ces yog tus lawv cav cav tias tus tub tsis yuav, tus tub muab lawb tuaj ib zaug no tuaj nyob rau ntawm no tuaj khaws khib nyiab tej no thov khawv noj tej no, tsis muaj tus hlub li. Yog li ntawd ces kuv thiaj tau hnov thiab. Es kuv tsuas thaij me ntsis li no rau peb sawv daws saib xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv share thiab like kuv zaj video thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na. sib ntsib dua.